Yes. Respect Bashment King Sounds. Tarvi, Ringa, Tais Rudi. Big up, big up, big up. Me rütme võlab armselt jääs üli hästi Sille järgi tantsides sa haarad samme nagu tähti Läks lahti võimalus sul ennast tõestada Eks siis Karajan või läki ruukist lõikama Ma põikan ühelt poolt teise teadmisega Ehk siis praegu ongi aeg võita Laiskus chillid keset narju karjun oma laibis Kui mikker käes on lahutamatu Et tantstõve on mu keha saanud ka kõik rakud pakud mulle rau Mina oma riime pisut rütmi Ega siis võitkusega üksi seista püsti nagu ines karu näita välja Sa intelligentsi oled nagu tema hindamaks me Tu turbonentsi retsi tõmled veel kui ole Ikka siruli, hingad ka veel, ka sellel viimse minutil Yes, Bashment King Sounds Alati hoiame leeke kõrgel Tarvi, Ringo, Tais Rudi Big up, big up, big up Banton DJ, respect Yes, yes Aitäh tulemast, big up